День Победы, как он был от нас далек, так в костре потом. Владимир Харитоновпа Давид Тухманов ҫырнӑ «День Победы» юрӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп паллисенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай каярах кун ҫути курнӑ пулин те вӑл ҫак кун савӑнӑҫне те, хурлӑхне те сӑнарлама пултарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӑл кашни лапамрах, кашни радиоприемникпа телеэфиртанах янӑрать. Кӑҫал вара уяв умӗн пирӗн куракансем ӑна тӗрлӗ чӗлхепе итлеме пултарчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнипе Атӑлҫи федераци округӗнче «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект иртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрларӗ. День Победы, как он был от нас далек. Санпа эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Ҫак клипсене пула эпир хамӑр кӳршӗсем пирки халӗ кӑшт ытларах пӗлетпӗр. Калӑпӑр, Тутар Республикине 70 ытла заводпа фабрика эвакуациленӗ, 50 эвакогоспиталь уҫнӑ. Куйбышевран хальхи Самар хулинчен Юрий Левитан вӑрҫӑ хирӗнчи хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Киров облаҫӗнче вара «Катюша» ҫар хатӗрне пуҫтарнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ юррӑн чӑвашла тӗслӗхӗ ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта янӑрарӗ. Юрӑ сӑмахӗсене ятарласа ҫак проект валли чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер куҫарнӑ. Мухтав чӑваш чӗлхине тесе эпӗ каласшӑн, чӑваш чӗлхи кирек мӗнле чӗлхерен те, кирек мӗнле текста та ҫав ритмпах, ҫав ударенипех куҫарма май парать. Пирӗн чӗлхе вӑл енӗпе ҫав тери ирӗклӗ. Чӑваш Республики те халӑхӑн пӗрре пиллӗкмӗш пайне тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатнӑ. 200 пин ҫынран ҫурри ытла каялла таврӑнман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма вӗсем ҫеҫ мар, хирте тырӑ ҫитӗнтерекенсем те, заводсемпе фабрикӑсенче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакансем те пулӑшнӑ. Кун пирки каласа параҫҫӗ те клипа ӳкерме хутшӑннӑ артистсем. Кашни регионтах ҫак ӗҫе чи паллӑ ансамбльсемпе филармони артисчӗсене явӑҫтарнӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх хирӗҫлекен пӗр ҫын та пулман. Пурте хавхаланса хутшӑннӑ унта. Ача чухне асанне ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парад хыҫҫӑн пысӑк сӗтел хатӗрлетчӗ. Пурте пуҫтарӑнсан мана пукан ҫине тӑратса «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра юрлама ыйтатчӗ. Аса илет Оренбургри патшалӑх вырӑс хорӗн солисчӗ Владимир Решетков. Ытти артистсем те ҫак юрра вун-вун хут юрланине аса илеҫҫӗ. Анчах кашнинче пысӑк пӑлханупа тата хавхаланупа. Ҫак чыслӑх тата пурнӑҫ кунӗнче эпир вӑрҫа пула ачалӑхне ҫухатнӑ ҫынсене, ывӑл-хӗрне вӑрҫӑ хирне ӑсатнӑ аннесене те чыслатпӑр. Сӑмах май, салтаксене ҫитӗнтерекенсене пирӗн республикӑра уйрӑммӑн чыс тунӑ. Муркаш районӗнче сакӑр ывӑлне вӑрҫа ӑсатнӑ Татюк кинемие Татьяна Николаевна Николаевна асра тытса палӑк лартнӑ. Кӑҫал Ҫӗнтерӳ кунне кӑшт урӑхларах уявлама тиврӗ. Апла пулин те вӑрҫӑ паттӑрӗсем юрланӑ юрӑсене шӑрантарма нимӗн те чӑрмантармасть. Ҫак самантра кашниех чӳрече умне пырса е балкон ҫине тухса вӗсене кӳршӗсемпе пӗрле шӑрантарма пултарать. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ вара Раҫҫей регионӗсенче халӗ вырӑсла ҫеҫ мар, ытти чӗлхесемпе те янӑрать. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков.